Pemirsa, pemerintah Kota Banjarmasin menargetkan pada Oktober 2020 kadada lagi zona habang akibat kasus virus corona, sehingga bisa dipastikan pada Oktober nanti seluruh Banjarmasin akan menjadi zona hijau. Bagi nang sehat diminta untuk tetap menjalankan protokol kesehatan, yaitu dengan memakai masker wan rajin membasuh tangan pakai sabun. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin menargetkan pada Oktober 2020 kadada lagi zona habang akibat kasus virus corona, sehingga bisa dipastikan pada Oktober nanti seluruh Banjarmasin akan menjadi zona hijau. PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV usai gelaran apel di Polresta Banjarmasin, baisukan Selasa 29 September 2020 memadahakan bila target dari pemerintah kota pada bulan Oktober nanti Kota Seribu Sungai ini akan menjadi zona hijau, ini sejalan dengan menyembuhkan nang sakit wan mendisiplinkan protokol kesehatan bagi nang sehat. Bagi nang sehat diminta untuk tetap menjalankan protokol kesehatan, yaitu dengan memakai masker wan rajin membasuh tangan pakai sabun. Bagi nang sakit atau sedang melakukan karantina mandiri maupun dirawat di rumah sakit, maka pemerintah akan tetap membantu ekonomi keluarga mereka. Menurut Hermansyah, wahini hanya ada satu kelurahan nang masih berstatus zona habang, yaitu kawasan seberang Masjid Banjarmasin Tengah. Sehingga adanya gelaran apel penegakan protokol kesehatan ini diharapkan akan membantu pemerintah untuk menjadikan Banjarmasin berstatus hijau. Hermansyah pun meminta petugas untuk menyasar ke kawasan nang masih berstatus zona habang wan melakukan pemantauan jua sosialisasi. Jika masih ada warga nang kedapatan kada mematuhi protokol kesehatan, maka petugas gabungan bisa mengenakan sanksi. Nah, kami tadi sudah menyampaikan di dalam anu bahwa target kami akhir bulan Oktober ini di Kota Banjarmasin tidak ada lagi zona merah. Memang hari ini cuma tinggal satu wilayah, yaitu di Kelurahan Seberang Masjid. Kemudian kami sebenarnya konsep kami ada dua aja. Pertama, yang sehat itu dilakukan penegakan disiplin protokol kesehatan. Jadi kalau yang sehat pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, itu yang. Kemudian yang sakit kami obati, kami edukasi. Yang dikarantina, baik karantina mandiri, itu akan kami berikan nanti bantuan sosialnya agar mereka fokus untuk penyembuhan.